Isebe lezemfundo kwiphondo leMpuma Kapa lixhaswe yinkampani yakwaTransnet ngokuxhobisa abafundi ngezifundo zaselwandle, elunxwemeni, ulawulo lwamazibuko nophuhliso kunye nokhenketho lwaselwandle kwizikolo zamabanga aphakamileyo zaseMotherwell eziquka iSoqhayisa, iCingani, iDouglas Mbopha kunye neMotherwell High. Sibambe lo msitho ungaka nibona ukuba kuxhakaxhaka nguTransnet uzowusinceda ukusipha ngesisa izixhobo zokufundisa abantwana ezi zifundo zintsha bazawuziqala ze-maritime studies. Khumbula ukuba singathanda siyi-district ukuba zonke izikolo zethu zoyi-99 ezi zizi-public schools siqiniseke into yobana ziya abantwana bayazenza ezi zifundo zintsha ze-maritime ngoba bamele uthabatha le nto kuthiwa yi-advantage yoba bekwi-coast beselunxwemeni. Akumelanga into yobana kubekho namnye umntwana ohlala kule ngingqi elunxweme kodwa abe akazenzi ezi zifundo. Le nkampani ithe sona sizekabani sokuba indwendwele ezi zikolo kukuba ifuna abafundi balandele izakhono ezibonwa ngathi imiqobo ukuba zilandelwe ngabafundi abaphuma kwizikolo zikarhulumente, khona ukuze aba bafundi bakwazi ukwenza imisebenzi ehlukeneyo yaselwandle. Ibalulekile ke into ye-maritime studies kuthi singu-Transnet National Authority ngoba mhla namhla sisebenza neenqanawe. Iinqanawe ke zidlala indima enkulu kakhulu kwi-economy ye-country. So into esifuna uyenza kukwazisa abantwana ngeli linge le-Transnet National Ports Authority so that nabo bazokwazi ukungena kwi-sector entsha engaqhelekanga kakhulu eMzantsi Afrika. I-Transnet yona kudala ikule sector, sineminyaka kakhulu and kwaye sinazo nee-bursaries esizikhuphayo. Sinazo izikolo esisebenza nazo across the entire provinces ze-country. Kodwa ke namhlanje this is the first initiative elaunchwayo apha in the Nelson Mandela Bay. So yona iprogram yethu is quite sustainable and yinto esifuna isoloko ihlala ezintliziyweni zabantu, ibe yinto, ibe lilinge nesakhono sethu yokuba iyawusoloko iyiprogram ekhoyo eqhubekekayo continuously as part of our sustainable programs. Inqununu yaseSoqhayisa kunye nabafundi bezi zikolo abakhange bakwazi ukuzibamba imincili ngeli phulo. President uyathanda uthetha, irelate ke lento kwi-NDP, National Development Plan. Uyathanda uthetha nge-maritime economy. I-maritime economy ihambelana nee-subjects. Uthi ke ngoku thina singabantu abamnyama siparticipate kakuhle kulaa area. Yile nto i-Department of Education ivuse ezi subject, ithe mazibekho ezi subjects ezikolweni ukwenzela into yoba sibe nabantu abazawuqalisa kwalapha esikolweni ufunda ezi subjects, then baye eyunivesithi thereafter. And otherwise ndiyavuya kakhulu nokuthi le nto izawuqalela apha eSoqhayisa because to a certain extent izawuba yipart yehistory yesi sikolo. It's a new path kuthi, asazi nix ngayo, and sibulela abantu baka-Transnet for being with us through each and every step of the way, because yinto entsha and like excited kakhulu, nothing much to say but excitement. Ndiyavuya uba nathi side safundiswa ngeento zolwandle nezinto like ezifana neetreyini siyava marine economics, marine science. Ndiyavuya nam bendingayazi, kodwa ke at least zikhona izinto esingazaziyo esizifundayo ngoku. I feel very anxious, excited about these subjects that I was chosen for. I'm grateful for Transnet for giving us this opportunity, and we are forever thankful for this opportunity that you guys gave us. I don't know, I just feel very excited for this new path that we're taking. It's something new. Ndiva kamnandi kakhulu and for eli thuba sinike lona for i-Transnet and into ezokha ulento ubomi bethu nefuture yethu, sikwazi udecide uba sifuna uba yintoni nee-subjects ezizikhethayo. Le nkampani yakwaTransnet ithi siza kundwendwela nezinye izikolo ezikumasipala ombaxa weNelson Mandela Bay ukuxhobisa abafundi ngezi zifundo. Kwiindaba zeMpuma Kapa TV, ndinguMasandile Njongi eMotherwell eGqeberha.